Hello, nyob zoo tsaus ntuj os. Peb has lug lug tas nyob zoo tsaus ntuj no na. Tsis has lug Suav ces 晚上好, nyob zoo tsaus ntuj. 晚上好, nyob zoo sawv ntxuv. 早上好, nyob zoo tav su. 中午好, 中午好. Koj txhais tes, 我, 我 ces yog kuv na, 你 ces yog koj. 我的手, kuv txhais tes. 我的手, kuv txhais tes, kuv txhais tes. 我的嘴巴, 嘴巴, qhov ncauj, qhov ncauj. 鼻子, 鼻子, qhov ntswg, qhov ntswg. 眼睛, 眼睛, qhov muag, qhov muag. 耳朵, 耳朵, qhov ntsej, qhov ntsej. 头, 头, 大头, kuv lub taub hau, kuv lub taub hau. Kuv tus nciv tes, kuv tus nciv tes. 我的手指, 我的手指, ntiv tes, 手指. Hnub no los ntsib mej li no xwb os. Nyiam raug yam twg no kuv maj maj mus hauj lwm, thaum twg kuv khoom no tuaj sib ntsib dua na. Nyob zoo nej txhua txhua tus, vam tias mej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus na.